Nag-greet sa kadlawan sa iya sinig girlfriend si Julia Barreto. Samtang sa balita espesyal, ato na istoryahan ng mga tips para hindi boring ang imo sinika buhay. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Marso 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang low pressure area nakita ni 465 kilometros na sidlangan sa General Santos City kang northeast monsoon na nag-aapekto karon sa Luzon. Sa Western Visayas nakip na ang siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag bangod man sang LPA. Ang temperatura mapatsaga naman sa 25 degrees to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla las 5:57 kaina, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Aksyon Eden. Good morning, Action Boy. Kag nagatan-aw subong sa aton of course si Miss Sharon Cuneta. Ay, siya, morning gid siya. Good morning. Gulping lang yung wala mag-greet ako. Kibot man sinigato sino Good mag-action. morning sa imo, siya. Dugay mo pa-approve na siya sa aton president. Pa-member siya sa EFC. Dugay si Sharon Energy Fans Club na. Nandumduma ko lang kay kagabi. Yung nabati ako dahil ng mga yung Action Boy, mga kanta. Yati, sarap balik-balikan mga Action Boy. No? Mga OPM songs. Mga kuan, mga anong mga kanta man? Mga, ang kagabi na pamatayan ko, kahit ilang awit, ang aking awitin. May ano na? Kaputol ng isang awit. Ha? Doon mo na sablang sa hanggat ang song na. himig mo'y maging himig ko na rin. Tama na siya. Akon di pag Sharon Cuneta, kung dayon niya mo, Mr. DJ mo. Mr. DJ, can I make a request? Do tweet ta. Pwede ba yung love song ko? Pa-tweet hams. Mr. DJ, para sa akin ito. Sana ay okay sa'yo. Yes. Muna sang naunahigin nga sikat nga kanta, no? Diba? Pila pala ito guro edad yung Action Boy, no? Guro, that time Super slim pa to siya. Mata pa siya mo. Dosip lang itong hawak. Dad, guro, dosoy man. Guro, no? Kamay pa sa Action Boy. Hasta kasubong na dako na lang siya. Ma'am Cory Vidaha, good morning. Good morning, matulog na siya. Ang mga ginapang endorse siya, ginagamit siya, mga ginakaon. Oo, di ba la? Siyempre, libre na na. Mo. Kung may mag-ipano, kung may gusto, dapat lang magpa-endorse ako. Abing pampaputi naman. Ay, dumay, doon ka-healthy naman sa akon. Sa aton, sininatanan yung mga food supplements. Kaya gano'n. Pampaputi naman, be. Please. Please. May please pa ya. Oo, kaya magputi. Kuhuyog yung Action Boy sa akon. Okay. Sakay, Cory Vidaha, good morning dira sa Kuwait. Raymark Estares. Alagad Kevin Henry, good morning man sa imo. Jan Mapa, Homa Lumena. Mayor Ernesto Estrao, good morning dira. Good morning, Mayor. Mayor. Hello, Mayor. Hello, Mayor. Is there anything? Mayor, manawag ko na sa imo one of these days. Perfect. Kaya may kinanglan ako sa imo. Good. Sabton mo kin, Mayor. Yes. Sabat na si Mayor. Sabat na siya. Binong 70, good morning, man. Jeanette Dilino. Ay, Jeanette, good morning dira sa imo. God bless you also, no? Sa kay Jocelyn Despojo, si Jeanette arin ni sumong sa kuan sa Negros Occidental District Jail. Pero hindi siya priso. Hindi siya Warden. Warden siya. So kung mapriso kasi na Janet, bala sa imo. Ako gid mapriso. Ako gid sa women dormitory ni sa daan. Okay. Siya ang warden. Kung tama ka ka-board guro, pwede man guro mahimo ka sa mga i-try ko naman to be. Laureso Quirogo Marites. Andela, good morning man. Joval Trinidad.
J.R. Pilayo, Alex Montesa. Kiss. Flying kiss lang. May mga komento niya sa Alex Montesa nga perte mo. Bro LD, watching live from Barangay Mahanoy, dira sa may La Castellana. Dito si Sharon, kamay ko nahambal ni Cory Vidaha. Bungga. Ang tsura. Tete ho ka tetangata, Kia kaha, stay strong, Kia kaha. Kia ka. Kia oras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagsaka sa 38% ang vaccine acceptance sa mga barangay sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig ni Bacolod City Administrator M. Ang na dako nga faktor ang una nga pagpapakuna sa mga doktor kag nurses sa pagsaka man sang kumpiyansa sa publiko. Suno kay Ang, antes ang ceremonial vaccination, yara lamang sa 18 tutub 19% ang vaccine acceptance, apang madasig yun nagsaka bangod sa nakitaan ang aktual nga pagbakuna sa mga health workers. Samtang 5 sa 7 ka ospital sa Bacolod ang nag-request ng dugang nga doses ng bakuna nga ginakabig ni Ang maayong indikasyon bangod nagdamo ang nagsalig sa bakuna. Nagsaka naman ang kadamuon sang luyag nga magpabakuna kontra COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Ining obserbasyon ni City Councilor Renisito Novero, chair sang vaccination center team sang syudad, kasunod sang lapdagon nga education and information drive sang LGU. Sunod sa konsihal, ini magluwas sa asod-asod nga ceremonial kag actual vaccination nga ginpatigayan sang syudad kag pila ka mga hospital sa Bacolod. Una na nga nagpagwa sang testimonya ang pila ka mga doktor kag healthcare workers nga nakakuha sang una nga dose sang Sinovac nga wala sila sang may nabatyagan nga adverse reaction. Sunod sa konsihal, sadto jutay lang ang naghatag sa interes nga magpabakuna pero karon nagasaka na ang numero. Wala sa may ginhatag nga aktual nga datos ang konsihal kag sa karon padayon ang mga seminar nga ginapatigan sa City Health Office sa mga barangay health workers kag iban pa sa pagpatuman sang vaccination program sa palabuton. Primero, before the information kag educational campaign, kabiutay lang sa atag interest, but after some time, nagadamo na. Mando gani na ceremonial, actual kito ito siguro what we can call a ceremony of the initial actual vaccination. Si City Councilor Renisito Novero. Sa iba maratong nga balita lokal, ginbato na sang Negros Occidental Incident Management Team Task Force ang 1,600 ka doses ng Sinovac vaccines kahapon sa aga. Ina ang gindala sa cold room sa Provincial Health Office kag natala na ang pagkadalon sa Provincial Government-run hospitals karon nga semana. Ang bakuna nagalin ni sa Bacolod City Government Center Cold Room. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ang una nga roll-out sa probinsya ang patagiyunon sa 4 ka ospital nga ginalakipan sang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay, Lorenzo Zayco District Hospital sa siyudad sang Kabankalan, Cadiz District Hospital kag Valerio District Hospital buwas Marso 11 kon karong adlaw Marso 11 sa diin ang mga medical health workers among una nga pagabakunahan. Ini ang unang nga batch sang COVID-19 vaccines nga nag-abot sa Negros Occidental kabahin ni sa initial doses nga gindonar sang China sa gobyerno sang Pilipinas. Ipaidalam naman sa dungan nga pagpangbakuna kontra COVID-19 ng mga medical frontliners ng District Hospital sa Negros Occidental sa Sabado, Marso 13. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refando Diaz II, target sa gobyerno probensyal nga maubos ang bakuna nga 800 doses ang Sinovac sa mga medical frontliners nga nagboluntaryo tanyag sa ilang kaugalingon bilang para sa unang nga dose. Ini nga bakuna nga bahin sa 1,600 doses nga gimbaton sa Negros Occidental Incident Management Team Task Force halin sa gobyerno nasyonal. Dugang pa ni Diaz na nabiling nga 800 ka doses ang taguon sa cold rooms ng Provincial Health Office agod iprepara sa ikaduhang nga dose. Ginklaro ni Diaz nga mga frontliners nga nagpalista man sa vaccination program ang magpabakuna gamit ang ikaduhang batch ng COVID-19 vaccines ang ginahulat pa sang probinsya. Volunteers, doctors mo ang mauna sa pag-ceremonial vaccination at Teresita Landoni at 2 o'clock in the afternoon. Everything is ready. The vaccines have been received by the Provincial Health Office. Our supplies are also ready. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II.
12 naman ka mga medical doctors gikan sa 4 ka hospital sa Negros Occidental ang unang nga bakunahan sa Sinovac vaccine sa ceremonial vaccination against COVID-19 karon nga adlaw Marso 11. Sunod ka Provincial Administrator Attorney Rayfando Diaz II, ini nga mga doktor ang voluntaryo nga nagtanyag sa ilang kaugalingon nga magpabakuna. Magasaksi sa seremonya si COVID-19 Task Force Deputy Chief Implementer Secretary Vince Dizon, Negros Occidental Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Provincial Consultant Albi Benitez. Gamiton nga bakuna ang Sinovac nga ginundar sang China sa gobyerno sang Pilipinas. Target naman sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital nga matapos ang pagbakuna kontra COVID-19 sa ilang mga healthcare workers sa Marso 12. Nagligan nga Marso 8 sa ginpatigan ng ceremonial vaccination kagintalana sa Marso 9 tubtub 12 ang pagpabakuna sa mga frontliners sang among nga hospital. Nagpanugyan si Dr. Julius Duran, Medical Center Chief 2 sang hospital nga magpabakuna kung ano ang available nga vaccine bangod mas maayo ini kumpara sa zero protection. Ang Corazon Locsin ang nakabaton sang 1,800 ka doses ng Sinovac vaccines kag sa datos sang Bacolod Emergency Operations Center tubtob Marso 9 sa 648 ka mga healthcare workers na ang nabakunahan sa Sinovac, lakip na dire ang 358 gikan sa hospital. Naglambot na sa 25,522 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH6 ang 79 kabago nga kaso. Nanguna ang probinsya sa Iloilo sa may marabong kabago nga kaso nga may 37 ka local cases kag 4 ka LSI. Ginasundan sa Iloilo City nga may 14 ka local cases, isa ka Apur kag isa ka LSI. Negros Occidental may 13 ka LSI kay isa ka local case, Aklan nga may 5 ka local case, Guimaras 2 ka local cases kag Antique nga may isa ka local case. Samtang 72 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,584 kag 4 ang bago nga napatay nga nagdala na tanan sa kabilugan sang death toll sa 754. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni City Engineer's Office Officer in Charge Engineer Alan Agbones nga padaan ang pag-deliver sa materyales nga pag-ausaron sa pagpakayo sa Social Development Center. Sunod kay Agbones, sa tiyon nga makompleto ang pag-deliver sa mga materyales ining ipaidalom sa inspeksyon kag pag-umpisahan ang pagkayo sa nasambit nga pasilidad. Ang ining nga proyekto may pondo nga 2 milyones pesos gikan sa local funds. Sunod kay Agbones, nalakip sa proyektong pagkonkreto sang kudal, pagkaayos ang linya sa mga kuryente kag tubig kag may mga minor repair man sa pasilidad. Tinalikdan nga si Managin Pahay ni DSSD Head si Tatero nga ang ini nga proyekto ang natalana nga obrahon antes pa ang pagpalagyo sang duha ka children in conflict with the law kon CICL. Nagwa sa investigasyon sa Police Station 8 nga nakagwa ang duha ka CICL sa gate matapos may ginbakal sa Tianguis ang Poso Guard kag wala nila matalupangdan. Una nga batch ang Pfizer-BioNTech nga bakuna mag-aabot sa masunod nga bulan. Samtang public display of affection ginadumili sang PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag naman ni City Engineer's Office Officer in Charge Engineer Alan Agbones nga padaan ang pag-deliver sa materyales nga pag-ausaron sa pagpakayo sang social development center. Sunod kay Agbones, nalakip sa proyektong pagkonkreto sang kudal, pagkaayos ang linya sa mga kuryente kag tubig kag may mga minor repair man sa pasilidad. Tinalikdan nga si Managin Pahay ni DSSD Head si Tatero nga ang ini nga proyekto ang natalana nga obrahon antes pa ang pagpalagyo sang duha ka children in conflict with the law kon CICL. Nagwa sa investigasyon sa Police Station 8 nga nakagwa ang duha ka CICL sa gate matapos may ginbakal sa Tianguis ang Poso Guard kag wala nila matalupangdan. Una sa balita, una sa aksyon,
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang... Good morning man kay Garth Maravilla Cacnio. Good morning kano Idol Eden. Na all idol. All idol. Rosalina Arellano Espadero. Diin ka naman. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Ginagreet niya man 30th happy birthday subong sa only son niya, si Toto King Rumbines. Wow. Ay, Toto King Rumbines, happy birthday. Dali lagi. Toto King Rumbines, happy birthday. Kag happy birthday man kay Florilyn Puller Tubal from Maria Luisa Luing Melos. Happy birthday to you. Para tingob na lang. Tingob. Oh. Good. Kaya basi may harap pagida. Oo. Karon na eh. Karon naman. Noralyn Alibo, may agaman. Kay Ramona Villanueva, ma'am, another teacher man ni siya. Chisin ah. Another teacher. Wow. Si ma'am Happy Teacher's Day. Oh, happy Ramona Villanueva. Good morning, Ma'am Ramona. Good morning, Dra. Sa, kuhan nisa sa, I think sa ano nisa mo, sa Ramon Torres National High School, Mao Sugar Central Extension. I guess what you're thinking is correct. Correct. May comment na si Ma'am. Correct, oo. Kay Alex Montesa, of course, good morning, man. John Arlos. Duji Adlon. Noralyn Alibo. Kalain. Kaya maninoy mo, one ball galyo, lapyo gid kuno subong kay. Gani, dito ko na nag-party ang utod ni Papa P. Abi ko si Papa P niya birthday. Hindi utod man to, yun na. May pambasa ko. Hindi sa birthday party ni Papa P. Pero arato ko ng utod niya. Gin-invite kami sa iya cousin. Wow. Iya friend ni Maninday mo Alma. Sana all. So si Pio, logi dyan nag-birthday dito. Wow, Sa happy Las birthday, Vegas. Piol. Pio, happy birthday. Pio. Pio, happy birthday na, Pio ah. Glacia Avlas, watching live from Canada. Si Migo Tanuel Amar, daw ay kumakita. Bia Jonathan, good morning. Linsky Doronila Barco, watching from Calamba, Laguna. Perfect. Kabalo ka sang historical... Wala. Sang Calamba, Laguna. Doon na tao si Rizal. Gani, istorya ko ba yung further mo doon? Sang una. Sang una. Way back in 18... Forgotten. Ano gani nga year si Rizal? Tao man. Robert Roma from Isabela. Jesseline Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan. Michael John Season. Good morning man kay kumare niya Grace Mustre. Grace, happy birthday. Happy Mustre ka man birthday. gapon. Birthday, how? Hindi Why good morning. Ay, good morning. Happy birthday. Sila, namakot ko, Grace Mustre. Kumare mo, no? Mustre lang yapon. Mustre lang yapon. Grace, Oo eh.
Kay kilala ko na siya, Grace Mustri na siya mo. Oo. Sa high school pa lang kami. Di malay mo married siya pero wala ilang yung dala. Kaya may right na yung action boy ang babae. Nga, hindi magdala sa siya apelyido sa lalaki. Yes. Nagpakasal ka pa. Di ano gidyo? Donna Navarte Macario, Eden sa Panta Kazuyon, sa Pinaginpinan, Kabankalan. Inday Blaza, ari na, abaw, 100 Wow! stars. 100 stars ka, Ma'am Mayo! At dahil dyan, thank you! Thank you! Ang babait ninyo, thank you. Baw, mabaw ka na yun. Dumata. Subo lang. Kay Rachel Evangelista, good morning. Live niya kunuupod niya sa mga customer niya, si Botoy kag si Arnel. Good morning. Ari na si Teacher Romela Arevalo. Good morning. Kay Tita Yes. Shelo Axel. Excel gali, good morning. Yes, good morning, Drasemo Romela. Ilustre. No? Arevalo. Sige. Maslip na ko na si Ma'am Cory Vidaha. Happy birthday ko na danay. Saya amiga nga si Marvel Fernandez ang Concepcion Talisay. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, Marvel. Happy birthday. Sige. Ano man. Pilan ni Danny Romela? Si Chiromela, mga nagaray. Late 40s. Late 40s. Kaya may kilala. Or Mga mid kubing 40s. Ramela. May kilala ko. Lai naguro. Sakay Lito Dayap. Ano man? Ay, nano naman. Sige lang. John Ray. Rosia. Lily King. Watching ko na before I go to sleep. Almost midnight na sa London Bridge is falling down, falling down, falling down. Good morning, Dra. Ma'am Lily King sa Sana na lang London. may kanta. Anton de los Reyes from Littleville, Taculing. Sige ka na daw Kay Robert Roma, of course, good morning. Kay Morini, ari mo giday, narinig ko ang nagbabago ang buhay. Ay, Maria Rivera Murayama, good morning. Huwag Yapon from kakadto. So, saan ito Japan. makadto to sa iya nga kwan man? Nga comedy bar? Gani, no? San uman? Saan mo nga may kwarta? Saan ka may kwarta? Ang ako nga sweldo, subong may, may natalana na. Ang next pagid, may natalana. So, mga may paguro. Ay, ginaruling-ruling, talang action boy. Kabalo ka naman sa aton yung mga Okay? Kaya hindi man takalakat ni kung wala ka sang kwarta. Yes. Kaya yun yung bayad mo. Gani. Hindi mo pwede nga mag-ano na to service water. Mauya ka naman sa akon nga ako papabayron mo. Wala ko inuya si mo. Mauya ka sa akon. Ngilapit na lang birthday ko. Ipa-birthday na lang sa Ganay, akon. happy birthday, advance Yes. Sige lang kay Triparanta na laba-laba nga kanta. Dapat kompleto kita. Dapat ang kantahon mong favorite song ko. Correct. Listen, akong favorites. Listen. Okay. Listen. Amo ginabla. Tikay bang babae mo na yan? Ha? Kita ka sang kanta nga pang lalaki. Di moon mo yan, inubuon mo yung key. Listen. The song here in my heart. Jeffrey Hingpit Cervantes. Mga pit. Kadamo sang mga hindi ka makapaniwala Ilinit, no? Ann Bella, good morning. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, good morning, Liwan. Yes. Kag sa Kag sa tanan ni Energy Fans Club. Oo. Kag sa Operation Tulong Task Group Yes, good morning. OOTG. OOTG. OTTG, galing. OOTG. Standby sa mga balita national.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Mabaton sa Pilipinas ang unang batch sang bakuna gikan sa Pfizer-BioNTech sa masunod nga bulan. Bangod sa kakulang sang deal, natrasar ang pag-abot sang 117,000 ka doses sang Pfizer gikan sa COVAX facility sang World Health Organization. Sunod kay Vince Dizon, ang Deputy Chief Implementer sang National Task Force Against COVID-19, nagpasiguro ang WHO sa pag-abot sa sining bakuna sa bulan sang Abril nga dako nga bagay labi na sa mga healthcare workers. Target sa Pilipinas nga matapos ang vaccination sa mga healthcare workers kag senior citizens sa tuwa-tuwa sang 2021. Ginpahag naman ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga kinahanglan sang gobyerno nga makabakuna sa 250,000 tubtob 300,000 katawo kada adlaw agud malabot ang target nga 50 milyones katawo subong nga tuig. Ginhimo ni Dizon ang palayag sa karon nga si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa yara sa India gud makasecure sang 30 milyones ka doses ang Novavax COVID-19 vaccine nga isa ka American brand apang gin-develop sa Serum Institute of India nga isa sa pinakadamo nga manufacturer sang bulog sa bilog nga kalibutan. Sa karon 1.12 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine sang Sinovac kag AstraZeneca nga gindonate sa China kag Global Effort COVAX facility ang na-deliver na sa Pilipinas. Ginapanugyan naman sa Philippine National Police sa mga tao nga hindi magpakita sa publiko sa ginatawag physical, social kag romantic relationships bangod wala nagakatuman ang health protocols batok sa COVID-19. Sunod kay PNP spokesman Police Brigadier General Ildebrandi Usana, hindi dapat magkumpiyansa bagod mahimo yara lang sa tupad ang virus kag mahimo nga matabo ang paglaton sa pamilya. Duwa pa ni Usana tungod sa bago pagsaka sang kaso, kinahanglan nga sundon gid ako magalong ang tao angot sa mahimo paglaptas ang virus. Nagalaom si Usana nga sundon sa publiko ang protocol bisan wala ginasaway kag wala ang presensya sang otoridad ilabi na sa mga commercial kag recreational establishments. Naglabot naman sa 80-90% ka mga LGU ang nagasunod sa tatlo ka mga probisyon sa Uniform Travel Protocols. Sunod kay DALG Undersecretary Epimaco Densing, padayon ng ilang dialogo sa League of Governors kag League of City Mayor kag Municipal Mayors para masiguro ang full compliance ng IATF Resolution 101. Sa idalom sa resolusyon, wala na gina-require mga travelers and travel authority gikan sa police kag medical certificate sa ginhalinan. Ang mga travelers hindi pagpaidalom sa COVID-19 testing, magluwas na lamang kung gina-require sa LGU antes ang pagbiyahe. Sunod kay Densing, may executive orders ang LGUs nga luyag nila sa mga travelers ang RT-PCR test antes magsulod sa ila jurisdiction kag ining ginatugutan sa Resolution 101. Nagdepensa ang DALG ang paghalog sa travel protocol, ang nakonsulta naman sa health experts. Nangabay naman ang Department of Labor and Employment sa dugang 9.8 bilyones pesos para nga idugang ini sa repatriation fund sa Overseas Workers Welfare Administration. Sunod kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, gina-project ang labor authorities nga maubo sa bulan sa Abril kung Mayo ang 6.2 bilyones pesos nga 2021 para sa hotel, transportation kag balaran sa pagkaon sa returning OFWs. Ginkumpirma naman ni Kakdak na nagsulat na si Labor Secretary Sylvester Bello III sa kay Budget Secretary Wendell Avisado bilang preemptive measure para makabaton sang supplemental funding sang gobyerno nasyonal. Sa katapusan nga balita national, gin-adopt naman sa House Committee on Housing and Urban Development ang substitute resolution nga nagadeklara sa housing crisis sa Pilipinas. Ginapanawagan sa panel sa Department of Human Settlements and Urban Development subong man ang iban pa nga natungdan nga ahensya nga pabakuro na ila resources para maghatag sang balay sa mga pamilya nga wala sang sarang maistaran. Ginasaad sa House Resolution 1458 nga dapat magtukod sa masobra 6 milyones ka housing units sa 2020 apang ang gobyerno nasyonal nag-alokar sang limitado nga pondo para sa housing halin 2021. Nagwa sa report halin Hulyo 2016 tubtob Hunyo 2020, may masobra 700 lamang ka housing units ang napatukod sa gobyerno kag pribado nga sektor. Ang ato na panguna nga balita international, balita sa sports showbiz kay Ivan pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas. Kaya Good morning sa kay Lloyd Tano Rio, no? Sa kay kumare ko Jean Borong. Good morning din sa imo kay Maria Teresa Kayaw, sa kay Maria Fair kag sa kay Grace, no? Maria Fair. Ay, Nene Fe na lang dayan. Nene Fair Campaniel. Good Tita, morning. good morning! Kumare. Kumare. Gali Sakto, kumare. Che Zamora, Bayang Agaman, Karen Kadungod Dusaran. Sige. Good morning sa tita niyo kung sa sumag hambal ni Miss Karen. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Nag-monitor lang ako sa atin sa niya program. Miles Martir, good morning man. And of course, kay former SB Hinigaran bala, kay Janjan Aguilar. Sa ano ganito ngalan? Sa Manongs. Bisita ka lang sa Manongs. Okay. And of course, kay Sir Dennis, dila sa Stick to One. Good morning. Stick to one. Stick to One. Dahil na, amo ko Sana na all bala, stick amo ko to na bala. one. Hay, nako. Dugay sa atin mo balik balita. Patay lang Good morning, man. Sa akon mga maninoy, dira except sa letter J. Letter J! Good morning. Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Texas. Maninoy mo Jan Chong. Maninoy! Maninoy Jan Chong. Hindi ako. Maninoy. Maninoy Jan Chong, good morning. Of course. Kasi Maninoy mo Kathy. Good morning, Maninoy Kath. Kay kay Maninoy Ruben Tapo. Tignan mo damo na, no? Sir Major Lowell, garing ka na. Good morning, man. Hindi ko pa siya maninoy. Ginapangaluyagan ko pa siya mag-maninoy. Pero, ginagapamati si Major Maninoy Wilfredo Benaman Jr. Major Junji Liba Maninoy, good morning. Of course, Captain Joseph Catonina, good morning, man. Pamati sila tanan niya. Ay, kay Major Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, good morning. Yes, kay Major Bunilyabla Elmer. Yes. Major na siya na. Yes. Very good. Ka-very major. Ka-very major. Isang event mo, yes, sir. Thank you so much for listening. Pero may sila nagapamati. Nalipad ko Major Romeo Vargas Maninoy sa Himamal City. Good morning. Kalipatan mo si Ruming. Hambal ni Maninoy One. Wala, hindi ka kuno magsunggod. Hambal Maninoy mo, G. Kapit ka lang sa Hambal, G. Api pa video siya Maninoy. Nga nabaton yun ako liwat. Actually, siya nagsikway sa ako nuna. Oo. Ulihin na lang ko Sige na lang, paiway na lang na. Ferdinand Araneta, good morning, man. Maria Fe Biligorio, mayang agaman. Sa kay Gladys Nobledra, good morning, manggali. Of course, Attorney Doug Pandan. Yes. Good luck later kay Angelo Mendoza. Hello, good morning. Yes. Later ko nang iba i-greet sa Attorney radyo. Doug Pandan, kung si Aksyon Dorel pa, ang baskugan, pinakabaskugan. Oo, pinakabaskugan. Later na lang itong mga later na lang taga-barangay na sa radio ganyan para mabatian nila. Perfect. Good luck later sa inyong sports. Sports is life. Sport is life.
Sports. Dira sa kay... ay, kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Daliwat, pila to pa tayo? 100 stars. Hambal maninoy, ginaamat-amat ko hambal sa iya, mga alikores. Maninoy, kasi pwede ito pag mo maninoy, si Manny Pacquiao, eh. Grabe, yun na yun, no? Kasi ito ako kailangan sa birthday. Doon ang maninoy sa kanil kay Miles. Nani, no? Siling ko, kaling wala sa kay ngabot. Kay... Galing daw na medyo, na-stress siguro sa biyahe. Ito na medyo, mo itong iya nga, Muna kay Ilis sa dami. Grabe siya, no? Picture-picture pa ito sa swimming pool. Grabe niya. Wala mo kalabalo, ligan sa kasya si Manny Pacquiao. May nga. Nakayanin. Ay, wala ang mic ko gali, sir! Si Ferdinand Araneta sent 45 stars. Wow! Sir Thank Dugay you. na utang ko hambali ma'am ang mic mo off guro. Thank you, Sir Tupe Purano. And of course, sa Orlitos. From the land of the rising star, good morning man kay maninay mo, Eleanor Fukuda. Siya na ganyan nga rin, di ho? Ma'am! Maninay, ohayo gozaimasu. Genki desu ka? Ma'am, lapit na lang ang tanjobi. Umi dito. Woo! Grabe ka gidyo din. Hindi na mo din now. Nabusar na. Sinignan ni Ma'am Eleanor sa kay, sino ganito? Phil Alonsagay. Sa kay Phil Alonsagay. Anong to siya nga, ginamanina? Ala, bali manina, ma-apply ko. Okay na. Sige. Standby na ha, sa atong dugang nga mga balita. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:44. Sa detalye na sa Balita International, nagnubo na ang COVID-19 cases nga na-record sa North America. Apang paday naman na nagataas sa Latin America ang COVID-19, particular na sa Brazil, nga liwat naka-record sang pinakadamo nga napatay sa sulod lamang sa isa ka adlaw. Sunod kay Pan American Health Organization Director Carissa Etienne, nagakahangawa sila sa sitwasyon sa Brazil. Dugang pa ang panibagong infection nga nadiskubrihan sa uli nga quarters ng 2020 anang inrason sa liwat nga pagsaka sang kasos ng COVID-19 sa nasambit nga lugar. Palayag ni Etienne nga kinahanglan sa Brazil magpatuman sang mas istrikto nga public health measures agud mapaganhagan ang COVID-19 situation kag hindi na magdamo mga pasyente sa ospital, ilabi na ang ginapahamtang sa ICU wards. Nahibaluan, naglamot sa 1972 ang na-record nga napatay sa Brazil sa sulod lamang sang 24 oras. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginaduso karon sa pila ka mga mamalida nga ipahidalom na sa state of emergency ang Pilipinas bangod sa nagalala nga epekto sa African swine fever sa mga livestock farms kaya nag-apekto man sa presyo sa merkado. Ginrekomendar ni Senator Francis Pangilinan nga magdeklarar sa national emergency si Presidente Rodrigo Duterte agud ma-realign ang public funds ng Department of Agriculture para sa economic damage dala sang swine fever. Ang motion ang ginsuportahan man ni Senator Nancy Binay kag Committee on Agriculture and Food Chair nga si Senator Cynthia Villar. Sa aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos and 48 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 9 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 25 centavos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, liwat nag-post ng picture si Gerald Anderson sa iya sining girlfriend si Julia Barreto kag dala sining greetings para sa kadlawan sang aktres. Sa caption ni Gerald, ginbutala sini ang happy birthday kag may hashtag nga you are a blessing. Madumduman nagligan nga Domingo, si Julia nag-post ng picture nila ni Gerald nga may sweet caption para sa birthday naman sang aktor. Sa balita sa patag sa sports, ginkanselar sang Chooks to Go MPBL Lakan playoff sa tunga sang Basilan Jumbo Plastic kag Davao Occidental Coco Life matapos na positibo sa COVID-19 ay isa ka players sang Basilan. Sunod sa ila head coach si Gerson Cabiltes, ang bugo sa players ang team ang napaidalom sa 7-day quarantine kag ginakabig ng mga persons under monitoring. Natala na kunta ang ila Southern Division Finals Game 3 batok sa Davao Occidental kahapon o kunsang hapon sang Marso 10. Naibaluan ang abot ang Basilan team sa Subic Bubble sa tong Marso 8 kag naibaluan nga nagpositibo ang isa nila sini ka-player. Balita Espesyal! Alright, good morning! Good morning, sinisatan siniwa ka-aksyon. Happy Thursday! It's March 11 na. Yes, good morning!
Gumayang agalan na sa kay Kagawad Mila Alit bala. Good morning, Gidra. No? Sa imo. Yes, and of course. Ang ginapatamyaw ni mama mo. Na to. Ang ginapatamyaw ni mama. So, kay Kagawad mo, kay Kagawad Monico Prudente, dira sa barangay Nanunga, sa Hinigaran. And of course, kay Tita Mercy, dumalipatan ko pa. Manang Lizelle, dira, good morning man. Kay Manong Small, good morning. Yes. Kay Rock, dira. Rock! Rock! And of course, shoutout ko si Angelo Mendoza. Kasi magsunggod naman siya, wala kay hindi mayo mahapuhap ang manok. Hindi makakondisyon mayo. Hindi makakondisyon mayo. Later dan may Kondisyon sports. mayo, ha? Kondisyon, ha? May sports sila daan later. Di ba si Correct. Bala? Wadan siya sang gana. Angelo, may mayuwalan. Dabi sang ibayaan nga sang upon mo. May mayuwalan. Huyo pa, ginmayong, yung abuli. Do, ni gani, ginaapasuhan mo lang. Pasuhan. And of course, si Rock kag si Joshua, si Nang Lizelle, kag si Nong Michael. Thank you so much. And of Yes. course, kay Ems Aboso. Pero mini siya kapag greet, no? Kagawin na sa kapadala stars, Kagawin na sa kapadala. Alam na nungkot. Hindi na siya siya kapadala stars. Pero may sulok to. Siya kape ako na diin na. Wala pang, kwan. Wala pa stocks. Silam lang, wala pa stocks. Kabalo mo gasakit ang ulo. Yung hindi siya daan ka, sang amoto nga. Hindi ko ito pagyambal. Kaya wala ko ito yung endorsement. So, hindi ko siya pagyambal. Pero basi, Sir Quads. Charot. Si Sir Mating. Basi lang. Madugangan. Sige. Okay. Action Boys. Sa? Aton sininga balita special. Ano nga nang balita? Mga tips pa rin di boring ang imo ka boy, Action Boy. Okay. Halili ka na sa imo. Ay, oo, si kumare ko, Almira Bourbon Torres. Good morning, dra. Nagkaihada, Gia. Kagikumpare ko, Martin Torres. Amo na sila pa sila mo pamilya. Yes. Good morning, dra. Kay Inday Miray. Kag sa mga kapdanan niya sa laboratory section sa Bago City Hospital. Head ni sa sang sang laboratory mo. Good. Yes. Bagus. Yes, The the most Action beautiful Boy. kumare ko ni siya. Wow. Sa mga kumare ko muning most beautiful ay Pero ban kung more. Gin-great mong iban, most beautiful, mangyapo, giba doon. Sa kumare niya nga kategory. May kategory. May kategory, pero doon hindi lang magsunggod ang iban. May Sige. kategory niya. Sige. May kumare sa South, pag yun may kumare sa North sa and Central. South ni siya na bilong. Good. Amo na siya importante da. Correct. Tingnan natin kita, Action Boy. Mga tips para hindi boring. Ang imo ka boy, Action Boy. Listen well, all of you. Sige. Ang una, Action Boy. Si Mamba, wala ni Pulse. Ang namin guro da ba si kung duway ko bronze ka buhi mo? Para hindi mag-boring. Ipa-wholesome na lang, para hindi boring. Una, Action Boy. Action JM, pamati. Tampaa ang tawo, ngara ko na sa tubang mo, kag mga kasang sorry. Malapit, di ba? Born na born. Sorry, Born na born. Ay, sorry. Ang iba na Action Boy, ga-exist actually, pero may rason na iba. Pagtampa, may lamok ko binakita sa imo nga, no? May lamok. Gali, kay alum to sing isaya. No, Sige, may langaw mo na Action Boy. Kung bored ka na gid, pwede mo na imo. Tampa ang tao sa tubang mo kag mag-sorry ka. Okay. Ang next Action Boy. Ang next Action Boy, bugtaw ka aga pa. Para kasi sa floor na, og ka bugtaw ka danay. Tapos sa balon si mama mo, good night, ma. Tapos balik kaliwat kang tulog, kaliwat. Si mama mo gano'n na dahil man? Ano ko saman? Hindi Masigas sleepwalk to siya. Hindi, makigan ka pa na. Ang balya, nga bata. Kasubong ka lang yung matulog. Subong ka lang, nagpuli. Kasubong ka pa na nag-good night sa ako na. Ako na siya Action Boy. Pwede man na. Ari the best ng Action Boy. Palipong-lipong ka sa dalan, dapat damo gitawo. Para balik doon ka kita ka. Uy, doon nalipaw na siya. Ito may kuyap. Tapos, Aman na ginakuyap ka. grabe na ginaya ka. Damol sa guya mo yung mag-ambo ko ginaya. Tingnan ka brahon mo. Ito kaya ko pagurong number 1 kag number 2. Number 3 to, nabudlayan ko. Palipong-lipong ka sa tunga.
Oh, tido mo. Tapos kailangan damo yung tao yan. Tido no, ya ka man sa Hindi ka magsiling no, hindi ka kay mga 5 lang tao, hindi tanay. Hindi Tapos duwa saan ko ni mamuklat man. Duwa basi ma-over na ba? Tapos hindi ko mo si PR na disakon. Hindi ko na kaya. Ang 1 kag 2 kaya ko. Isipon ta kung ano makaya mo, Aksyon Boy. Sige. Ako 1 kag 2 kaya ko. 1 kag 2, amo to na good morning kag aga pa kabugtaw tapos mag good night ka sa imo nga mother. Do kaya ko na. 1 kag 2 kaya. Ang 1 ano ganitong 1? Tampa ang taos ko ba? Kaya? Kaya. Kaya. So, ang number 3, ito na bulubudlayan ko na. di ba no? Katakodan si... Next Aksyon Boy, 2-2 pa lang ta. 3. Ay, sorry. 3. Ay, kapat. Ikapat, Aksyon Boy. Wala pa gani. Kibutang ido ka magdalagan to. Kibuton mong ido magdalagan to. Sa una kaya ko pa na. Sumuda, hindi ko na kaya. So, hindi ko kanalagan, daan. Nang may kagidya todo brown, kibuton mo doon sa dagang ka to. Pwede masaka ka lang sa salakyan mo. Ara mo lang ido, malaga, kasi mo. Na, ano, binuang niya. Oh! Mamo ka na yan sa ido. Dagang ka lang todo. Kamangot, siyempre lagson ka gid ano mo na iyaman. Pero kaya ko niya. Kaya mo na? Kaya ko na. Magkibot sa ido. Testing ito may akon. Sa salakyan lang. Testing ito may akon. Basi mo, to naman katuluan. Hindi mo. Testing ito may si Cham din akon. Kaya mong lagas. Ate, kung kibuton mo Kalain yun, no? Yan ako. Dalaga. Hindi ka nang yung brown. Ito ng ido. Kibuton mo ido. Okay, kung katulog urong ido, basi mamurag-muragan, siya una manago. Pero kung Kung na ido, laga muni-muni, maglang ido. Kibuton mo yan. Ano kaya, day? Nagka-contemplate mo lang ido, lang yan, no, brown. Is kabuhi. Idoy ko brown. Gawa mo lang ido mo. Idoy ko brown. Nagkagalok ko na siya. May ko brown subungaw. Di kibuton mo yan. Nangyari. May yung brown ko. Lagson talaga. Wala ka yung brown. Pwes ako wala mo brown. Lagson talaga sa mula. Talaka. Ang next Aksyon Boy ari perfect. Perfect na siya sa kung may manghod ka, kung may hinablos ka. Kung si ang manghod mo, kung hinablos mo, pero dapat pagbalikid sang iloy mo, una ka hibi. Una ka hibi, Aksyon Boy. Una ka hibi? Oo, una ka hibi. Kalain. Wow. Kalain, no? Amo na sa una, actually, ginahimo ko na subong sa hinablos ko. Nakagat ko siya, tapos gagat niya ko una. Ganalain si Jane. Hi, baby Jane, good morning. Kusiun mo mangod mo, pag hindi isang mangod mo. Hindi. Ano? Tapos mo kasi una kag hibi. Una kag hibi. Kasi syempre may yambi pa na saya mo. Hindi ko nang mangod, babi ngalan niya ngalan niya si Maricel. Ang balon kang mangod si Maricel. Ang balon din sa pagbalikin sa mama niya. Maricel, di na wala nang magulang mo. Pero siya gaybi, kalain, no. Pwede magyapon Aksyon Boy, tapos ginakigan si Maricel, baga mo. Padiwal-diwal. Gaybi ka pa padiwal siya. Kundi hindi ka na bored na hante. Reaction mo. Kung ano ya, kung tampaw ko no guya, tuoy nga guya, itaya pag idang wala. Nga. Amuta. Amuta na sulod sa ulo yan. May bronze ka buyang. Pagkita na pagkita sa piyak. Yan pang wala. Para patas. Ako na kasiling ko sa imo, kaya ko na number 1, kami talampaon ko, ikaw si Reedy. Ko Reedy, mo patampa mo. Di pwede mo na Aksyon Boy, 4 points na kuha. Ikaw ya. 3 pa lang ko. 3 pa lang ko, kaya yung number 5 mo na, kaya ko na sige, good. Ang number 4 to, daw nabudlayan ko to. Sige. Gani, ito kabudlay mo, gano'n. Kasi, mahambalang ido nga. Sige, taga-ano ka na time, dagan na. Hindi namin sinada, ang ido nga kibuton mo ng piang. Kabudlay mo na pangitao. Laka ka lang na yung makakita, isang ido, yung kiyang-kiyang. O, kalain mga piangon na, ano. Para may tripping ka lang yan. Bad na yan, bad. Animal cruelty na. Ang next Aksyon Boy, ay perfect. Ang balidines, ang ido buang namin. Ang ido buang namin. Dance nila, may dance. Sige na, dapat mag-video ka kita. Hulta na mag-abot na si Bia Jonathan para may mga video sa imo. Gusto ko na. Kibuton mo ido buang ka maglagan. Tanawon tabi yung sinong buang sa inyo to. Kaya na maglagan ka ng huyab, gidyo na. Ang gamuy na gaun na, gidyo na. Huyab yan. Gaun na, gidyo balaya. Ang next hari pala din kay President Dennis, tulokoy ka mo sang isda. Wala misok-misok.
Talaga birthday sa inyo, Amo be? na again, kung ikaw brown. Oo. Imbis nga mang screenshot ka da. Oo. May mo ka sa mga Kung ikaw memes. brown, tulukay ka mo sang isda mo da, nga wala misok-misok. Oo, Naunta kung perfect. sino una misok sa inyo, Ano perde. sino maperde? Nan. Kung sino maperde sa inyo, may award kay Action Boy. Magdaog gali syempre magdaog. may award. Nan. Ari pag Action Boy, the best man eh. Init ka tubig. Tapos? Ibutang sa ref. Init ka tubig, tapos ibutang mo sa ref. Nga, day, ano mo nang ininit, day? Ipa-cold ko na. Tapos labinagin mo sa, tingin, hindi tanan ni Action Boy, may dispenser mo. Ano ba effort, kagid bala sa ilinitan, tubig Sa takurig Sa dyan lang. takurig yung haling ka na, isang klayo, sa ano. Tapos iwan mo sa pitsel. Dahil doon ka tabo sa ininit mo tubig, ano mo naman, ay ibutang ko sa ref mo. Ipa-cold ko. Ibutang. Katalaka. Ang next, Ikaw brown mo. ha? Ikaw brown mo. Gani, tapos mo time. Oo. Pwede ged. Ang next direction boy, naimo ko na gid niya. Panghagad ka, tago-taguan. Panaguay sa ato ng Panaguay. Tapos puli ka. Ikaw. May mo naguay ta. Maurasan, pakita. Naguay ta. Sige panago na. May isip ko 1 to 10 ha. 1, gamo ng aswang. Aswang na. Aswang. 1, 2. Pag 2 pa lang ya, huyab ka na dagan puli. Kaya gini sa Kan magtulog. ang ano action boy sa una drayang modos dira. Nama ba? Sige ako una swang Tiyo no pangita hasta tapos na. Di syempre ang next game sina hindi ka na aswang, di ba? Pero hindi man obvious nga naka-cooperate kagid ba sa. Ang next na ang upod mo, ang friend mo nga maaswang naman. Sumang recruit ka. Ulit ta, kapoy na. So isayang sige mo tayo kaisip ya. Tapos ten na ready na ka mo, ready na. So, ang isa gatitiin mo. Wala sa sarili sa may ginatiin. Ay na pinuli na to, diba? Ang hinapangita sa panaguay, gani kakatulog na sila balay. Ha? Kakatulog na sila balay. Kalain, no? Pero kagi mo ko na Action Boy, nga ako naman nagbalik naman bala sa ako, no? Halos 30 minutes siguro nangita mo, until nga nag-give up na ko na puli na to sila guro. As in, tanan niya posible panaguan, wala naging Action Boy. Sige, okay. Last na lang Action Boy. I-text mo ko galingon mo nga number, tapos reply ka huyo. Text ko mo lang na, kung wala na gid mo na sa may ka-text mo, ay, kasubo na gid sa imo life, ya, wala na gid. Pag text mo magbato mo sa text sa lensi mo kung lingon mo huyo. Huyo, tapos, ako pa yung ginuno yan, huyo. Standby na mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo din news team. Aksyon, Eden Abos. Karga Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bakalan Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.